Tonight on the program, the government plans to re-criminalize cannabis in Thailand. We look at how businesses and medical experts are reacting to this. Then we discover the importance of AI in education. And we introduce you to the Mae Chaem model for tackling air pollution in the highlands. Sawadee-ka, I'm Nad Bunag and welcome to This Week with Thai PBS World. The use of cannabis has been much debated during the past few weeks, especially after the Thai government last week decided to criminalize cannabis again. And before cannabis was decriminalized in Thailand, there were only 1.8 million cannabis users. And since cannabis was decriminalized in 2022, the number of users rapidly increased to 11.6 million users. That is 6 times higher than the year before, back when cannabis was still illegal. And if we only look at last year, where 11 million cannabis users were recorded, 9.9 million of them were already using it for recreational purposes, with only 1 million of them using it for medical purposes. And ever since cannabis was decriminalized in Thailand, statistics have also shown that more and more drug addicts have entered rehab. If we look really carefully, the number of cannabis addicts has been increasing. And if we only look at last year, 13% of all drug rehab patients were cannabis addicts. That is the 3rd highest proportion of all drug rehab patients after heroin and methamphetamine. The legalization of cannabis all started in 2019 after the Phomchai Thai party led by then Public Health Minister Anutin Charnvirakul announced its flagship policy to decriminalize cannabis, especially for medical purposes. In the meantime, there were attempts to redraft the cannabis bill, which passed the first reading, only to fail in its second reading due to the lack of quorum. Later in 2022, cannabis was removed from the Category 5 narcotics list, paving the way for the use of cannabis for medical purposes. At the same time, this also led to a surge in cannabis shops and cannabis-related products in Thailand, whether it's food or cosmetics. But the change also sparked controversy, especially when there was no specific regulation to control cannabis products. There were also reports of young school students using the weed as well. In response, the Public Health Ministry announced a ban on the smoking of cannabis in public and also the ban on its sale with youngsters. After a year or so, a change of government means a U-turn in several policies, including the use of cannabis. Anutin's successor, Cholana Sikao, announced that he would push for a draft of the cannabis bill, which will not allow recreational use of the herb. And after another cabinet reshuffle, the current Public Health Minister, Somsak Thepsutin, announced that he would put cannabis and hemp back on the Category 5 narcotics list, which could take effect in January next year. And to give us a wider perspective on cannabis, our reporter Gitipat Chusukjit talked to a few cannabis shop owners as they tell us how re-criminalizing cannabis will obviously affect their businesses. เราปฏิบัติตามกฎหมายแล้วถ้าวันหนึ่งที่กฎหมายจะบอกว่าเราต้องไปซ้ายเราไปซ้ายแล้วไปซ้ายอยู่ดีๆจะให้โดดมาขวาอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่มันเป็นผลกระทบเยอะนะ The impending reclassification of cannabis and hemp as narcotics has ignited a wave of protests and petitions from cannabis entrepreneurs who are urgently seeking government intervention before the changes take effect on January 1st, 2025. Local entrepreneurs who once celebrated the liberalization of cannabis laws now face a challenging reality. A group of protesters launched a petition at the government house, demanding that the government should set up a committee comprising both pro and anti-cannabis groups to help weigh the psychological and social impacts of cannabis. For Natawat, a cannabis business owner who has fought for cannabis for more than 10 years, the reclassification undermines their investments and disrupts a thriving legal market that has provided numerous economic benefits. กฎหมายมันน่าจะมีเสรีภาพบางอย่างที่มันประกาศใช้ไปแล้วนั่นคือคุณต้องศึกษามาอย่างใหญ่หลวงแล้วว่าคุณถึงจะบอกให้ประชาชนทำธุรกิจแบบนี้
แต่ในวันหนึ่งที่คุณไม่ได้ใช้แฟกต์ข้อมูลอะไรตลอด3 ปีที่มันผ่านมาแล้วคุณจะดึงกลับอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ขาดหลักฐานขาดการพิจารณาที่มันเป็นรูปธรรมครับ Entrepreneurs remain hopeful that a balanced solution can be found, one that protects public health while preserving the economic viability of the cannabis market. อย่างแรกคือผมก็คิดว่ารัฐบาลต้องถอยหลังก้าวหนึ่งแล้วก็เริ่มที่จะมองภาพรวมศึกษาความได้เปรียบเสียเปรียบการที่ผิดไปแล้วรับผิดชอบยังไงหรือว่าจะเปิดต่อไปโดยที่มีการควบคุมอย่างตัวผมรู้สึกว่ากัญชามันเทียบเท่าเหล้าเบียร์บุหรี่การที่ออกพรบมาคุมแบบเหล้าเบียร์บุหรี่มันซิมเปิลมากมันเอาไปขายตามร้านสะดวกซื้อได้เลยถ้ามันออกมาแบบนี้แล้วรัฐกับสื่อก็น่าจะต้องประชาสัมพันธ์เพิ่มมากขึ้นว่าธุรกิจนี้มันทำส่งผลอะไรมันน่าจะเป็นการที่จะบอกสังคมหน่อยว่าซ้ายมันดีแบบไหนขวามากแล้วมันแย่ยังไงอันเนี้ยผมว่าถ้าภาครัฐร่วมมือกันเนาะเกิดเป็นแคมเปญรณรงค์ให้คนเข้าใจให้เข้าถึงแล้วก็ประชาสัมพันธ์ออกไปเนี่ยผมว่าทัศนคติคนมันเปลี่ยนได้ด้วยการถูกพูดซ้ำๆบ่อยๆคือการที่จะทำเนี่ยผมว่าตรงเนี้ยถ้ารัฐมาส่งเสริมแล้วก็ทำให้มันเป็นรูปธรรมพาให้ส่งออกได้ทำอะไรได้ในแบบที่มันควรจะเป็นมันผลประโยชน์มันก็จะถูกกระจายมันจะไม่ได้อยู่กับใครกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งแล้วมันก็จะกลายเป็นว่าเราก็จะได้เห็นความร่วมมือกันมากขึ้นกลายเป็นความแข็งแรงที่แบบว่าธุรกิจนี้มันไปได้นี่มันทำเงินได้มันอยู่ได้Natawat also calls for the cannabis entrepreneur who doesn't have a license to follow the law. ผมว่าทำธุรกิจด้านนี้โดยที่ไม่มีใบอนุญาตเนาะในส่วนตัวรู้สึกว่ามันก็ไม่แฟร์กับคนที่ทำถูกต้องคือการเป็นว่าเราพยายามทำให้มันถูกต้องแต่ก็จะมีบางพวกที่ไม่ได้พยายามแล้วก็ทำอะไรที่มันแบบอยากทำอะไรก็ทำคือมันต้องอยู่ภายใต้ของกฎระเบียบที่เขาวางไว้ผมมองว่าเหล่านั้นก็ไม่ควรKittipatil Sukhjit reporting for Thai PBS World. And earlier this week, Thai cannabis supporters held a demonstration to oppose the government's move to recriminalize the substance. Our reporter Warisara Sahan was there to listen to what they have to say. She also spoke to a medical expert about this issue. This week, cannabis advocates gathered to protest to the government's move to reclassify cannabis as a Category 5 narcotic after 2 years of it being decriminalized. Today, I am with Dr. Thawatchai Kamuntham, who is the founder of the medical cannabis cause at Suan Sunanta Ratchapat University, to gain some insight on this issue. เราเป็นประเทศแรกในเอเชียที่เราปลดล็อกกัญชานะฮะแล้วก็ในส่วนที่เราใช้พัฒนาเนี่ย6 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราสร้างมูลค่ามหาศาลทั้งเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะเรื่องขององค์ความรู้นะฮะ Cannabis and hemp businesses have grown rapidly during the past 2 years. The industry is expected to be worth as much as $1.2 billion by 2025. Despite the boost to the economy, an article from the Thai Medical Council reports that cannabis have a negative impact on mental health and can lead to misbehavior by cannabis users. Dr. Thawatchai said that there are many people misusing it as there are no clear regulations or a Cannabis Act. เรามีกฎหมายพรบกัญชากัญชงเนี่ยที่เสนอเข้าสภาถึง4 ฉบับนะปรากฏว่ากฎหมายมันถูกรีเจ็คออกมาหมดทำให้มันเกิดช่องว่างที่เกิดขึ้นเนี่ยมันอยู่ในช่วงประมาณ2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยกัญชาวงการกัญชาก็เลยเสียหายมากเช่นหนึ่งก็คือว่าราคาถูกลงอย่างมากเพราะว่าใครก็ปลูกได้นะครับอันที่2ก็คือมันหลุดเข้าไปในวงจรของคนที่ไม่ควรจะใช้เนี่ย
แล้วก็อันที่3เนี่ยก็คือเรื่องของสถานที่ที่ไปสูบเนี่ยมันก็มีเกิดขึ้นเป็นมากมายที่เรียกว่า dispensary เนี่ยนะฮะ He also highlights the unfortunate timing of when the Cannabis Act was to be debated in Parliament at the end of Prayut's government. ครับมันเป็นจังหวะที่ไม่ดีคือตอนที่พรบจะเข้าสภาเนี่ยรัฐบาลของลุงตู่ก็หมดอายุพอดีนะฮะซึ่งก็ทำให้กฎหมายทั้งหมดที่จะเข้าสภาเนี่ยก็ตกไปนะแต่ภายใต้ช่วงการเลือกตั้งช่วงกว่าจะได้รัฐบาลช่วงกว่าจะมีการพิจารณางบประมาณซึ่งทุกอย่างเนี่ยล่าช้าไปมากมายนะฮะเสียหายมากมายเนี่ยพรบกัญชากัญชงก็คงเข้าไม่ได้นะฮะเพราะไม่มีจังหวะให้เข้าไปคุยกันในตอนนั้น Despite negative impacts on society and youths, Dr. Thawatchai explained how cannabis can be very beneficial in alternative medicine, especially in applied Thai traditional medicine. แล้วถ้าพูดถึงสมุนไพรแล้วเนี่ยสมุนไพรที่มันได้ผลดีแอคทีฟที่สุดนะฮะให้ทานไปแล้วเห็นผลทันทีเลยนะก็คงไม่พ้นกัญชานะครับเพราะว่ากัญชาเนี่ยมันมีออกฤทธิ์เร็วนะฮะต่อร่างกายต่อสมองด้วยนะครับนะกัญชาเนี่ยสำหรับการแพทย์แล้วเนี่ยมันยังมีบทบาทอีกเยอะนะฮะไม่ได้หมายความว่ามันจะมาทดแทนยาแผนปัจจุบันได้เนาะ However, Dr. Thawatchai also said that due to limited research, it can be difficult for some conventional doctors to accept the use of cannabis. The move to recriminalize it by this government will make it even more difficult to study and use cannabis prescriptions. ทางการแพทย์ก็มีอุปสรรคเยอะในการใช้ในการที่จะผลิตจำหน่ายครอบครองนะก็ต้องมีใบอนุญาตครอบครองยาเสพติดให้โทษประเภทที่5นะฮะแล้วทุกครั้งที่เราจ่ายให้คนไข้ไปเราก็ต้องรายงานไปที่อย.การที่เรามีกฎหมายเนี่ยมันก็เท่ากับว่าไปปิดบังไม่ให้มีการใช้มากนะฮะเพราะว่ามันจะทำให้เรื่องของการใช้เนี่ยยากขึ้นนะครับหมอที่สนใจก็จะลดลงนะฮะรวมทั้งเรื่องการที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์หรือยาดีๆก็จะยากขึ้นนะต้องขอDr. Thawatchai sees that decriminalizing cannabis and hemp would open up more windows for international investors. ผมว่าเป็นผลดีต่อประเทศชาตินะครับทุกวันนี้ต่างชาติเนี่ยมาใช้ประเทศไทยเป็นพื้นที่ปลูกนะฮะแล้วก็ส่งกลับไปที่ประเทศเขานะเรามีรายได้มหาศาลนะครับ He also believes that this government's move would impact not only the country's credibility but also SMEs and Thais. ความเชื่อมั่นของต่างประเทศที่จะมาลงทุนที่บ้านเราเพราะว่าที่เข้าเงินมาลงทุนเยอะเป็นหมื่นล้านเนี่ยถ้าเขาทำให้เขาเจ็บตัวแล้วเขากลับไปเขาจะไม่มาอีกแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมาก็คือว่าถ้ารัฐบาลจะทำอะไรก็แล้วแต่นะครับคนที่อยู่ข้างล่างเนี่ยเขาเดือดร้อนมากนะฮะไม่ใช่น้อยๆนะครับ The government aims to ban cannabis, citing health risks and abuse among young people. Having cannabis controlled under the Cannabis Act is crucial, he said. Dr. Thawatchai claimed that although the proposed Cannabis Act is comprehensive, it needs the government support. ก็จริงๆเรากลับมาทบทวนหลายครั้งแล้วครับนะถ้าถามว่าจะแก้ตรงไหนก็ไม่รู้จะแก้ตรงไหนแล้วนะก็คือทุกอย่างมันก็มี complete หมดเพียงแต่ว่ารัฐสภาจะนำไปพิจารณาหรือไม่เท่านั้นเองเพราะฉะนั้นเวลานี้ผมอยากจะวอนนะฮะส่วนที่เป็นรัฐบาลนะครับได้ให้ช่วยนำพรบเนี่ยเข้าไปสู่การพิจารณาในสภาจะปรับปรุงแก้ไขยังไงก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับอย่าใช้เป็นกฎหมายยาเสพติดเลยนะครับ Warisala Sahan reporting for Thai PBS World. And it looks like it's going to be a long debate. We don't know how this will end, but all we know is that the Phumthai Thai Party is not happy with this. And now let's have a look at the other stories in our weekly roundup.
A House committee will invite representatives of 3 groups residing in Thailand National Park to provide information and share their views on the plan to carve out about 42,000 hectares of the park for distribution to settlers. A public hearing on the matter was held last weekend in Nakhon Ratchasima, with most of the settlers agreeing with the proposal. Those who oppose the proposal have launched a campaign Save Thailand, which is gaining huge support online. The government's digital wallet subcommittee has agreed to cancel its plan to borrow 172.3 billion baht from the Bank of Agriculture and Agricultural Cooperatives to fund that scheme. The panel also agreed to cut the 500 billion baht needed to implement the digital wallet scheme to 450 billion baht, after the latest assessment shows that the number of people who will claim the 10,000 baht benefit under the scheme will be less than 90% of the 50 million Thai people eligible. The State Railway of Thailand will run its maiden train service between Bangkok and Vientiane next Friday. Passengers will go through 2 sets of immigration checks, one at Nong Khai Station and the other at Vientiane Kam Sawat Station. Those who want to board the Chinese high-speed train bound for Kunming will have to travel to that station, which is about 16 kilometers from Vientiane Kam Sawat Station. 10 marine parks in the Gulf and the Andaman Sea have been affected by extensive coral bleaching, forcing park officials to suspend activities such as diving and kayaking to protect the remaining corals and to allow the bleaching corals to rehabilitate. The corals have been bleached, particularly during April, due to the unusual warmth of the seawater, measured at up to 32 degrees Celsius. Following the release of the UN report on foreign banks' involvement in transactions related to Myanmar's military regime, this week the person who compiled that report is in Thailand to address the Parliamentary Committee on State Security and Thai Border Affairs, along with officials from the banks mentioned in the report. ความเข้าใจของทางสมาคมเห็นว่าเป็นข้อกล่าวหาที่ค่อนข้างรุนแรงแต่คราวนี้ถ้าบอกว่าคำตอบคือเราทุกธนาคาร comply ตามกฎระเบียบกฎเกณฑ์ผมยืนยันในฐานะสมาคมธนาคารว่าเรา comply เพราะว่า This is the argument from the Thai Bankers Association after they listened to the summary of the UN report by Tom Andrews, who is the Special Rapporteur on the situation of human rights in Myanmar. The report says that some Thai banks have been involved in financial transactions on arms sales to the Myanmar military regime. How do you know that? How do you know that? What is the due diligence, the specific steps you're taking in your due diligence process? As some questions were raised on the evidence used to support this UN report, Tom Andrews asked back if the banks have ever scrutinized those 260 companies he mentioned. He admits that the report carries strong accusations, but also pointed out that what happens in Myanmar is much more serious. Now, the fact of the matter is, these transactions occurred. And the fact of the matter is that the amount of weapons being transferred from Thai-based companies and facilitated by Thai-based banks doubled in the last year. That's a fact. The chairperson of the Parliamentary Committee also agrees that there needs to be an investigation into the list of companies mentioned in the report. During the hearing, the banks were requested to scrutinize transactions of 2 Thai companies in their connections to a company in Myanmar who trade jet fuel, which were allegedly used in the Myanmar conflict. They found that one of the companies has a Myanmar national on the shareholders list. Another has a Thai national shareholder. Both companies were wholesalers of petroleum products. And the transactions were made through Krung Thai Bank and Kasikorn Bank.
Most of the questions during the 4-hour hearing were directed at the Ministry of Foreign Affairs, especially the implications of the report on Thailand's chance to become a member of the UN Human Rights Council this October. The Deputy Permanent Secretary of the Thai MFA says that Thailand takes human rights issue very seriously, as well as the well-being of the Myanmar citizens. He added that Thailand does not support violence. ในสถานการณ์ในพม่ามันมีผู้เล่นเยอะในการยุติความรุนแรงเนี่ยมันต้องยุติกันด้วยกันหลายฝ่ายซึ่งมันเป็นเรื่องที่อาเซียนเราพยายามเรียกร้องแต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะว่าสถานการณ์อย่างที่ท่านพอจะทราบนะครับในพม่าแล้วก็ต้องขอย้ำอีกครั้งว่าท่าทีของไทยเนี่ยคือเราไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบต่อประชาชน The meeting didn't lead to any solid conclusions. The Thai banks insisted that they were not involved, but said they would look into the transactions of the companies as listed in the report. While the Bank of Thailand and the Anti-Money Laundering Office agreed to work on stricter measures to prevent any problems in the future. The Parliamentary Committee also indicated that they might invite the UN to help with the investigation, like the UN did with Singapore the year before, which led to an 80% reduction on arms trade to Myanmar. Now let's move on to education. Artificial intelligence is transforming education, and experts in education emphasizes the importance of AI in teaching and the risk of disseminating misinformation using AI algorithms. During a visit to Bangkok, the professor also discussed with Prime Minister Srettha Thavisin about how to attract more Thai students to attend university. Let's find out more with Frank Hanchi. The rapid growth of artificial intelligence, or AI, has changed how many areas of our lives are developing, including education. An expert in leadership and management emphasizes that the way we use this new technology to facilitate teaching and learning is paramount. Dr. Michelle Bly, Provost of Claremont Graduate University, met Prime Minister Srettha Thavisin during her visit to Bangkok, saying that leaders should learn more about AI in education. The fundamental reason for my visit was to give him a service award as one of our most distinguished alumni at Claremont Graduate University. We're really all about creating leaders and creating change agents that are going to impact society and the world. So specifically, talking with the Prime Minister, we congratulated him on some of his humanitarian successes. Particularly now, as we move into an AI-enabled society, we need to be educating more leaders and more managers. So really offer the Prime Minister our help and support in helping to achieve those goals. And finally, we talked about how we might get more Thai students into the universities. While instructors at the university use AI-enabled assignment to teach students, Professor Bly warns that the technology could generate unfavorable content. Clear regulations to control how to use AI are a must. I think that AI can really help in that regard because it does take all of the information and data about you, your preferences, your likes, your patterns, your behaviors, and helps then tailor future answers and responses based on that. So that's very exciting. The downside, now to get to the pessimism side, is how that data is used by whom and for what. Quite frankly, with social media, we have not done well on any of those dimensions. I think that in the future we will look back at this time period of social media and recognize that we could and should have recognized some of the downsides in terms of online bullying, access to explicit materials that youth shouldn't be involved in, ways in which cyberbullying can happen. All of those we could limit and control if we're thoughtful and we come together as experts to tackle those issues. The professor also pointed out that misinformation could spread more easily thanks to AI algorithms, adding that the speedy dissemination of false information could lead to biases in society. To verify what we read in daily life, Dr. Bly suggests that education can help us to identify dis and misinformation.
One is what we call the confirmation bias, which is when I believe something to be true, I look for more information to support and sustain that belief, and I disregard things that don't really match what I believe. And the challenge with the internet and with AI is that and the algorithms is that then it just feeds what we want to see, what we want to know, and we want to believe. And so it has really created this polarization of feeding people two different sides of the same truth, right? Yeah. So I think this makes the role of education absolutely critical and more critical now than ever before, because this is the first time in human history that we all have access to so much information, and we all have to make the individual choices about which of that information to trust and to follow and which to disregard and to disallow. And so what we train in our students is to actively look for disinformation. If you believe something to be true, as part of an assignment, ask ChatGPT, why should I not believe this? Ask ChatGPT, what are 5 other sources of news information that would give me an alternate opinion or perspective? Frank Kanshi reporting for Thai PBS World. We just talked about technology, now let's talk about the environment. We have heard stories about air and dust pollution in Chiang Mai and how authorities are trying to tackle this problem. So today we're going to introduce you to the Mae Chaem Sandbox, a model that is being used to tackle air pollution as well as to address poverty in the highlands. This place used to be a prime area for corn burning during the smoke season, causing terrible air pollution in Chiang Mai. After harvesting the corn, the villagers, most of whom are minorities, have to burn the corn stalks to prepare the land for the next planting. They only know how to grow corn for animal food, and it is because the yield per unit of land is so low that they are trapped in the cycle of poverty. To date, numerous projects have been created to tackle this issue. One such initiative is the Mae Chaem Sandbox, developed with the help of several private organizations and government agencies, including the Office of the Public Sector Development Commission, or OPDC. The villagers are encouraged to grow other crops instead of monoculture farming. ก็เปลี่ยนเยอะอยู่ครับเพราะว่าจากที่เมื่อก่อนถ้าเป็นอย่างพืชเชิงเดี่ยวก็จะได้อยู่หน้าเดียวครับถ้าเป็นอย่างไม้ไผ่คือจะได้อยู่ทั้งปีครับค่อยๆตัดขายหรือว่าผมก็เอาไปแปรรูปเป็นผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่คือทำตลอดทั้งปีครับก็แต่ก่อนหน้านี้ก็ต้องรอข้าวโพดอย่างเดียวใช่ครับอันนี้มีรายได้ทั้งปีขายทั้งปีใช่ครับเพราะว่าอย่างผลิตภัณฑ์ไม้ไผ่ถ้าเป็นโต๊ะเก้าอี้เตียงอะไรพวกนี้คือจะมีออเดอร์สั่งมาเรื่อยๆครับคือทำแทบไม่ทันนะครับ The Mae Chaem Sandbox is focusing on paying special attention to the root causes of the environmental and poverty issues. Firstly, it grants farming rights to communities in forested areas. Secondly, it develops careers and improves the quality of life. Finally, it restores soil, water, and forest resources to solve problems and develop Mae Chaem district in a comprehensive and sustainable manner. The research by Chiang Mai University suggests several methods to reduce air pollution from corn waste burning. These include creating fire breaks to prevent uncontrolled spread and burning only during designated times with favorable wind conditions. In addition, research explores alternative uses of corn husks, such as selling them as biofuel. ซึ่งก็โชคดีครับที่แม่แจ่มเนี่ยมีกลไกการทำงานที่เรียกว่าคณะทำงานพัฒนาพื้นที่แม่แจ่มยั่งยืนทางกพร.ก็เข้ามามีส่วนร่วมทั้งในโครงสร้างของคณะทำงานและเราก็จะได้มาดูว่ามีข้อจำกัดในระบบแผนระบบงบประมาณในระดับพื้นที่ที่จะต้องไปแก้ทั้งในระดับส่วนกลางอย่างไรบ้าง Data reveals a decline in air pollution and heat in Mae Chaem compared to last year.
PM 2.5 dust exceeding safety standards has decreased by 34%, and the number of hotspots in agriculture areas has dropped by 10%. If this project is successful, the Mae Chaem sandbox model will be applied to address similar problems in other parts of the country. The OPDC's Project Commission visited Mae Chaem district last month. And that wraps up tonight's edition of This Week with Thai PBS World. Join us every Friday at 10:30 p.m. only on Thai PBS. And don't forget to follow us on social media, including our website, thaipbsworld.com, for all the latest updates about Thailand as well as analyses. Thanks for watching, and we'll see you next week. สวัสดีค่ะ